Madalla, war kaŋ ka fondo ne bungere hangan, mate araŋ go? Zarma ciine laabaarey kaŋ iri soola ka toonandi araŋ do, ngey neeya. Sijira kaŋ iri soola ka toonandi araŋ do, hunkuna fondo ra iri ga araŋ kaabaara kaŋ suba da Irkoy na iri to ra, nga no Niger laabo jine funa Mohamed Bazoum a ga naarumay sintin no-din taawu ganda ra. Wo fonda mo iri ga toonandi araŋ do kaŋ sata bambata fo no go ga dum, kaŋ ra iri Niger laabo nda gomnato borey go, da hala ka sohõ iri Niger laabo nda député go. Naarumay wane wane soosoley fonda ra iri hankasino kaŋ ga ti Ilyasu Amadu kaŋ Orten samba a ma koy naarumay wane fonda ra, wo kaŋ a toonandi do ne. Dirawo kaŋ ga kande iri Niger laabu jine funa kaŋ ti Mohamed Bazoum nango Tawa suba atinno janvier hando jirbo 9 kaŋ ga ka. Kwaara kaŋ se i ga ne Tawa day, i n'a hanandi. Birni Ader, kayante no a go, soolante mo no a go kaŋ ga iri Niger laabu jine funa ga kubay. Furtajey, wayborey, i wane satey. Hay kulu kaŋ ti Tawa kwaara borey me a me, i kulu tun ga kay no, i te danga boro folloŋ. Hala birji boŋ folloŋ nga no boro wayne wo te. Manti kala Tawa kwaara i m'a hanandi hala ba iri Niger laabu jine funa Mohamed Bazoum a ga ka ga zumbu nango beene hiyey zumbuyaŋo do. Fondey me a me kaŋ yaŋ go nango Tawa, i n'i kulu hanandi. Wane mo, Irkoy sabbo da gaakasina kaŋ nango Tawa kwaara, boro fo kulu a kande. Zama i ne taariki beeri no ngey se, kaŋ go kande hunkuna iri Niger laabu jine funa Mohamed Bazoum nango Tawa kwaara beeri wane wo ra. Diraw wane iri ma araŋ fongandi borey kaŋ yaŋ go a bande, a wane gorkasino, kaŋ ga ti Hajiya Hadiza Bazoum, nga mo ga ti danga sata beero kaŋ se i ga ne Fondation Nour, a wane jine funa. Député yaŋ go a bande dirawo ra, gomnato boro yaŋ, wakiila yaŋ kaŋ yaŋ go ga goro i ne iri Niger laabo ra, i labay ma ga kay yaŋ ga iri Niger laabo wo gaakasinay. Diraw wane wo kaŋ goono ga kande Mohamed, manti kala danga alkawali yaŋ ngey no a sambu. Da araŋ ga fongu, za iri Niger laabo a wane propaganda kaŋ i te laabu koytaray sappey i waate. Yaadin mo no koyne Alfon wayne a n'i tabbatandi, a n'i daahirandi, avril hando jirbi 4, han din zaaro kaŋ i goono ga didiji a ma furo iri Niger laabo wo jine. Manti kala alkawali wane wo day, nga may kulu kaŋ ti iri Niger laabiizey wayborey nda alborey, nangu kulu kaŋ cine no i go, kaŋ sinda parti filaana wala binde dumi filaana, nga m'i kulu margu nangu folloŋ. Marguyaŋ wane wo a go a ga. Bazoum, a ne kaŋ nga ga ba no nga ma koy ga di nga wane laabiizey, nga ga ba nga ma koy ga di nga wane ɲayzey. Wane mo nga ti danga wo kaŋ cine no a daŋ nga jine. Nga ma koy ga di nga ɲayzey, nga ma hangan i se, nga ma salaŋ i se, nga ma i zuga zugayaŋ hanno. Yaadin mo no nga ma fahamandi i se kaŋ iri Niger laabu, a mana dirɲa laabiize fo kulu. Nangu kulu kaŋ no ni go laabo ra, ni ya laabiize no. Boro wayne wo kaŋ yaŋ goono ga di sanday haŋ kaŋ ti danga ize futey kaŋ yaŋ goono ga i sakulla. Ize futuyaŋ kaŋ yaŋ goono ga boro wayne wo tilasandi i ma dira ngey kwaara wayne wo ra, i ma dira ngey wane kwaarey ra, i ma dira ngey farey ra, i ma dira mo koyne alfa haŋ kaŋ ti danga ngey wane windey ra. Boro wayne wo hunkuna kayna kayna i goono ga ye ngey kwaara wayne kaŋ yaŋ i doona din ra. Alkawali wane wo kaŋ Bazoum sambu, manti kala a ma koy ga di boro wayne wo fongandiyaŋ no. Sintina day, a mana jin kala no-din Barwa, ngey nda Kabalewa Difa ganda ra, a banda ga a koy Ayuru Kandaji, Tilbeeri ganda na windi, ga a bisa koy no-din Maradi a wane ganda ra, nangu kaŋ cine a na madaru fayaŋ te. Hunkuna Mohamed Bazoum, a goono ga ka nango Tawa nangu kaŋ cine a ga koy kwaara wayne wo ra. Tiliya, Tebaram, Bangi, i kulu manti kala Tawa ganda ra no i go, nangu kaŋ cine kwaara wayne borey. Suba da Irkoy yadda i ga Mohamed Bazoum kubay. Mohamed Bazoum a ga koy kwaara wayne wo ra, yaadin mo no koyne alfo, da i care a ga daŋ ngey nda wane soojey, i wane jine funay ngey day nda care game ra, i ga salaŋ ngey ti care me ra. Mate cine no hunkuna danga Tawa kwaara soola-sooley go no nda, iri ma du fahamay ga tonton, iri kubay nda wayboro wayne wo, i sanno banda mo koyne alfo. Président conseil de ville, kaŋ ga ti Abdourahou Dodo, nango Tawa mairie beero, a jine funa, a tu iri se. Iri go soola ga. Sohõ bumbo soola do no ay go kaŋ ni ne ke ni ne ay ma ka neewo. Surtout iri kaŋ ti wayborey. Iri sintin soola za iri ma a go ka. Da ni ga ba haabuyaŋ, da ni ga ba furo windi ra ka fatta, furo windi ra ka fatta ka wayborey ceeci, ka wayborey margu. Zama albora kaŋ go ka, Niger président no go ka. Yaadin ga wayborey, ay go ga araŋ ce, wa tun ga kay araŋ boŋ ga, da alborey, da zankey kulu. iri président no go ga ka, le président de Niger borey kulu. A go ga ka ga iri zuure, goy boŋ no a go ga ka. Ay di président Bazoum, ay di ni koy Tillabery hara din. Ay di ni, ni go jama ra, ay ma kaani. Vraiment, ay ma kaani. Wo-din boro kulu kaŋ go ga a te, wallahi, haya dirawo ga koy day-day day no. Iri ga ce borey kulu, i ma ka aéroport ga kubay. Vraiment, iri ga ba bora kulu ma ka, puisque Bazoum Mohamed, za gayyaŋ no iri go ga batu a ma ka Tawa. Mais sohõ, alhamdulillahi, Irkoy te kaŋ a du daama, iri ga ba bora kulu ma ka, vraiment, iri ma kubay, a ma ye a kwaara baani nda laafiya. Délégation ra, iri gonda nga wande gorkasino kaŋ ti Madame Hadiza, présidente Fondation Nour, a go ga ka a bande. Et puis a ga kande iri se nga soutien, nga gaakasinay, vraiment mate kaŋ borey nda iri kulu. A se no iri go ga ce bora kulu suba za 7 heures i ma fatta da hinay. I ga toonandi araŋ do mo kaŋ da Irkoy n'i to ra, hay kulu kaŋ ti sanday sakulley taabul gurzey kaŋ borey dooni ga di no-din Dooso ganda ra fondo boobo boŋ da ni sakulley kulu maganta, Irkoy da nga boŋ no i ga koy ga te hangamaari hari. Wone mafaaro mo, i mana du a kala a naarima kaŋ i Niger la misto kaŋ goy nda goy beeri-beerey ciina, a konda no-din Dooso ganda ra. Waani-waani sanda kaŋ sakullu bora kaŋ borey ga di fonda kaŋ ga tun Dooso koy Beela, Beela Gaya, hari no kaŋ da Irkoy yadda a ga te borey se dingana hari. Iri hangasiney kaŋ go ga ton Dooso, i na iri Niger la ministro duma naarimay wone ra, fahama ne kaŋ i kande iri se. Naarimay wone kaŋ iri Niger la ministro kaŋ ga haggoy nda fondey cinaro ciina, Gado Sabo Moctar, a kande Dooso laabo ra, naano fondo a na zuureyaŋ te, fondayaŋ kaŋ i goono ga taja nda Dooso laabo ra nangu ka nangu. Zuureyaŋ sintina a mana te kala fondo ɲa beero kaŋ ga tun Dooso ga koy no-din Beela, kilo 83 no. Kampano kaŋ se i ga ne Sojasa Tom nga no go goy wane yaŋ wo jine. Miliyar 32 nga no i goono ga daŋ ka du ga koy ga fondo wane wo taja nda. A banda no a sambu koy fonda kaŋ ga tun Beela ga koy no-din Gaya ga koy fatta Benin hirro ga. No-din mo kampano kaŋ se i ga ne Sagaba TP nga no go goy wane yaŋ wo jine. Da fonda kaŋ ga tun Beela ga koy no-din Sabon Gari, kilo 60 dandi no, da wo kaŋ ga tun Gaya ga koy no-din kamba Nizeeriya, nga mo kilo 16 nda rabi no. Goyo wo kaŋ i n'i kar goobu fo kanandi 100 boŋ, 98 a koy ga gasu. Nizer laabu ministiro Gado Sabo Moctar, a na zuggayaŋ toonandi kampaney jine borey do, da kookaro kaŋ i goono ga te. A ne haŋ kaŋ ga ci fondo ɲa beero kaŋ ga tun Beela ga koy no-din Gaya, goyey i koy ga ban. A ne, ne da jirbi 45, i ga fonda wo daŋ gomnati gorey ra da laabiizey, i ma ngey koy-da-yeyaŋo te mate kaŋ cine i ga baara nd'a. Sojasa Tom do haray mo, a ne ngey mo kookari bambata koy ga te, lokaco kaŋ i ka, nga go ga hã i ga, i ma kookari hala ne da kaydiyo kaŋ go no koy ka, ngey mo i ma koy ga ban, borey i ma haaru, i ma kukuwa. Dooso nga nda no-din Gaya koyyaŋ ma si ye ka boro bine sara, danga mate kaŋ cine waato i ga a bay nd'a. Waati kaŋ cine a ban da Gaya département, nga no a koy ga furo no-din Dogondoutchi département ra. No-din mo fondey kaŋ a zuure, manti kala wo kaŋ ga tun no-din Dogondoutchi ga koy Dogon Kiriya, ga koy fatta Tebaran, Taawa laabo ra, da wo kaŋ ga tun Dogondoutchi ga koy no-din Logo kwaara. Zuureyaŋey wo kulu kaŋ a te banda, iri Nizer laabu ministiro kaŋ ga haggoy nda fondey cinaro ciina, Gado Sabo Moctar, nga mo a na zuggayaŋ te no-din haray, danga mate kaŋ cine directeuro kaŋ ga haggoy nda goy beeri-beerey ciina, ministeero kaŋ ga haggoy nda fondey cinaro ciina do, a g'iri fahamandi nd'a. Fattayaŋ wo day kaŋ ministre te, a mana ga ti a ma ka ga di maana kaŋ goyey kaŋ go ga te neewo Duci ga ne Loga nda Duci ga ne Bagaruwa. Fondo hinka day, fondo hinka no iri fatta a ka ga di maana kaŋ goyey ce dirawo go ga te nd'a. Fondo sintina day a si tun kala Duci ka ne Bagaruwa kala Tebaram. A kilomètre 165 no. Entreprise kaŋ go ga a te mo, i si ne a se kala ATP, entreprise burkinabè no. Fondo hinkanta, nga mo a si tun kala Logo ka ne Duci, kilomètre 71. Entreprise mo kaŋ ga haggoy nd'a, manti kala entreprise Maure, entreprise nigérienne no. Donc goyo wo day, ministre saabu nda hari kaŋ a ka ga di fonda boŋ. Entreprise kaŋ go ga haggoy nd'a, ngey mo i na alkawali yaŋ sambu ga ne kaŋ goyey day kaŋ ngey sambu day, ngey i na alkawali sambu kaŋ i g'i banandi lokaco kaŋ i ka i se goyey fondo ra. Naarumay wane wo kaŋ Gada Sabo Moctar kaŋ ga ti ministro kaŋ ga haggoy nda fondey cinaro cina kande Dooso laabo ra, borey kaŋ yaŋ go ga dum zuuruyaŋey ra, nga ga ti Dooso gouverneur Albashir Abubakar, Dooso laabu yaamarkoy sata jine bora Mamman Turba, saruusey kaŋ ga haggoy nda fondey cinarey cina jine borey kaŋ yaŋ go Dooso laabo ra, nda Dooso laabu sooje kwaay daŋkoy i jine borey. I ma goro da ka sohõ Dooso ganda ra ga koy no-din Gaya, Gaya kwaara ga toonandi araŋ do kaŋ gaykoytaray laabo a du bonkooni taji, za bi zaaro kaŋ bisa, boro tajo mo i si ne a se kala Umaru Hide. Manti kala Dooso ganda wane jine funa no furo batu wayne wo jine, kaŋ do iri ORTM hangasinay wane dumiyaŋ wo kaŋ i toonandi do ne fondo follonko ra. Fondo kulu kaŋ a ga hima nda nga no i sambu kaŋ ga naŋ sappey wo i ma te baani, i ma ban baani no-din Gaya bonkoonitara daŋyaŋo fondo ra. Dooso gouverneur Albashir Abubakar nga no furo sappey wo jine. Boro yagga ngey no na Gaya bonkoonitara ceeci, kwaara koy 42 ngey no hima ga sappe. Kaŋ i na tirey guna day, boro 42 ngey no ka ga tu. Boro fo a mana to kwaara, sappey mo waati kaŋ cine i n'i sintin kaŋ a koy ga ban, kaŋ i na enveloppey kabu, enveloppe 42 ngey no i koy ga du. Wo-ne ga kande Dooso gouverneur Albashir Abubakar, a na wo kaŋ sappa hay toonandi borey do danga ya-cine. Adamu Ekoy, a du jinde 13. Adamu Jiray, nga mo a du jinde 10. Hassan Umaru, a du jinde 1. Ibrahim Baydu, jinde 2 nga no a koy ga du. Isufu Waata, a du jinde 1. Musa Jiray Banya, a mana du ba jinde fo. Umaru Ide, a du jinde 15. Umaru Musa Gaani, nga mo a mana du ba jinde fo. Da Yahaya Toomo, nga mo mana du ba jinde fo. Wo-ne nga no ga cabe Umaru Ide kaŋ gonda jinde 15, nga ga te no-din Gaya se bonkooni. Dooso gouverneur Albashir Abubakar, a na yaamaryaŋ toonandi bonkooni tajo do, kaŋ ga ci Umaru Ide. A ne talkey a wane yaŋ no. Borey kaŋ yaŋ nga nd'ey na koytara ceeci mo, a ga hima nda i ma kambe daŋ care kambe ra, ka du ka goy no-din Gaya laabo se a jine koyyaŋ fondo ra. Iri ga hangan bonkooni tajo Umaru Ide se da saabo kaŋ a ga toonandi al'umma do. Saabu borey kaŋ yaŋ ka ne voto do, kaŋ yaŋ ka voto te baani a ban baani. Ay saabu mo borey kaŋ yaŋ na voto te, Irkoy m'i bana. Iri voto te baani mo. Koyzey kaŋ yaŋ ma iri nd'ey takara, i kulu koyze yaŋ no. Hunkuna ay ga ŋwaaray i ga, i ma ka iri nd'ey ma waafaku, iri nd'ey ma goy goy. Ay na Irkoy saabu, ay na Irkoy da saabu. Ay mana bay hala hunkuna cine ay ga di a. Hunkuna ay di a, ay na Irkoy saabu. Iri ma araŋ kabaaru mo kaŋ sappey wo, i te no-din Gaya département préfet kaŋ ga ci Hasumi Abarsi jine, kala day iri ma ŋwaaray, Irkoy ma bonkooni taji wane wo ka gay nga karga boŋ. Iri ga koy no-din Zinder ganda ra ga filli ga toonandi araŋ do mo kaŋ Zinder wane ganda jine funa kaŋ go sata beeri fo jine, a na naarumay te no-din Jigawa, Nizeeriya laabu. Naarumay wane kaŋ Zinder ganda wane jine funa a konda no-din Jigawa fondo ra, baŋ kaŋ naarumay wane ra, Magaya département wane jine funa. Da hala nga ka sohõ Zinder bonkoono, da i kulu kaŋ ga ti kwaay koyey kaŋ go no-din Zinder ganda ra i wane jine funay, da fatawciize beeri yaŋ no a dum, i du kubayniyaŋ bambata, kubayniyaŋ jina, i mana te kala no-din Jigawa wane kwaara wane funanta, tambon ga mo no hala nga ka sohõ Jigawa a wane jine funa wane windo bumbo do, i na kubayniyaŋ bambata te i se. Kubayniyaŋ bambata wane banda mo no hala nga ka sohõ di care a koy ga furo ganda hinka wane jine funa a gamo ra kaŋ ti Zinder ganda jine funa nga nda Jigawa ganda wane jine funa gamo ra. Nangu kaŋ i na mo daaru guna ga di corotaray fondey da gaakasinay fondey kaŋ go Nizer laabo nga Nizeeriya laabu gamo ra. Da hala nga ka sohõ ɲaaka fo sintaray fondey kaŋ go Nizer laabo nga Nizeeriya laabu gamo ra. Laabu hinka kaŋ za fizal i baafunay fo, i ŋwa fo, i haŋ fo. Da manti a ga kwaarey kaŋ ka ga hirri daŋ i gamo ra. Wo-ne kulu marganta banda mo no hala nga ka sohõ di care a goy wane, a koy ga furo sata hinka gamo ra, nangu kaŋ i na mo daaru guna afo-fo, misey kulu marganta, mate kaŋ cine i go no nda fondo beerey kaŋ ga i koy kaŋ i na ganda care gamo ra, haŋ kaŋ ga naŋ lakkal kanay hanno ma ye ga ka ga boori, Laabu hinka da care gamo ra, ɲaaka foy sintaray hanno ma goro ga boori laabu hinka da care gamo ra, fatawci fondey ma goro ga boori laabu hinka da care gamo ra, da haŋo ka sohõ, a fondo boobo yaŋ koyne. Sanno kaŋ Zander ganda wane jine funa a te di care wane wo do day hanse ga ngey fondo goy da ngey saabuyaŋ toonandi Jiga wane ganda wane jine funa do da gaakasin kay do. Da kulu kaŋ ga ti kubeyniyaŋ bambata kaŋ i te ngey se ngey naanumay wane wo fondo ra. Yaadin mo no hala ŋo ka sohõ Niger laabo jine funa Mohamed Bazoum a na fondo goy da saabuyaŋ toonandi Mohamed Buhari do, kaŋ ga ti Nigeria laabo wane jine funa. Da kulu kaŋ ga ti kookarey kaŋ ga go haŋ kaŋ ga naŋ ɲaaka foy sintaray fondey da gaakasinay fondey, gorokasinay fondey hanney kaŋ go Niger laabo nga nda Nigeria laabo game ra i ma gaabu ga tonton. Yaadin mo no hala ŋo ka sohõ a saabu no-din Jigawa ganda wane jine funa do da kookari kaŋ ga i go susubay laabu kulu haŋ kaŋ ga naŋ fondo beerey kaŋ ga laabu hinko margu, ganda hinko margu din, susubay laabu kulu gama go ga hannan ga tonton, i go ga konda muraadey da jina. Nga kanda Jigawa wane ganda wane jine funa sanno kaŋ a te fondo wane ra day, a na ngey saabu ngey kulu jinda naarumay wane wo kaŋ Zander ganda da hay kulu kaŋ ti borey kaŋ ga banda i kande ngey se fondo follonko ra. Yaadin mo no hala ŋo ka sohõ Mohamed Buhari a wane fondo goy da saabuyaŋ, a na filli ga toonandi i Niger laabo jine funa Mohamed Bazoum do, da mate kaŋ cine no laabu jine funa hinka, i go ga kookari te kambe kambe care ra haŋ kaŋ naŋ laabu hinko du musamman danga Zafizal mate kaŋ i go ga a te da din, i ma hanse ga maanay care gumo. Yaadin mo no hala ŋo ka sohõ a ne ngey go soolante no, ngey mo daaru guna ga di care banda kookarey kaŋ no ngey ga te, haŋ kaŋ ga naŋ ɲaaka foy sintaray wo, ngey ma du g'i tabbatandi, ngey ma du g'i no gaabi ga boori. Da mo no ga mo no hala ŋo ka sohõ goyey wo, muraadey wo i konda da jina, naarumay wane wo no albarka fondo ra. Di care jine wane banda mo no hala ŋo ka sohõ sata beeri hinza fo i na care i te kuray fay, kaŋ afo kulu marganta a kambo do haray, a ga koy guna ga di mate kaŋ cine no fondo beeriyey wo go no nd'a. Fondo jina si guna kala lakkal kanay fonda, nangu kaŋ i na mo daaru ga di care banda, mate kaŋ no ngey niyyey daŋ care banda, haŋ kaŋ ga naŋ sokul buuna-buuna kaŋ harta go ga ka gaaru ganda hinka da care gamo ra, laabu hinka da care gamo ra, mate kaŋ cine no boŋ sohõ ne i ga koy ga sambu nd'a. Yaadin mo no hala ŋo ka sohõ, i na mo daaru guna ga di sata hinkanta, i na mo daaru guna ga di ifo ti fondey kaŋ ngey ga kay ngey da care gamo ra, haŋ kaŋ ga naŋ ferme fonda ce ma kay ga boori, haŋ kaŋ ga naŋ kunga a ce ma kay ga boori, me ŋwaari hanno yaŋ te, haŋ kaŋ ga koy ga wasa laabu hinka, ganda hinka izey se. Ihinzanta mo hala ŋo ka sohõ, i na mo daaru guna ga di ifo ti fondo beerey kaŋ ngey ga koy kayandi i Niger laabu nga Niger laabu gamo ra, Zander ganda nga Jigawa wane ganda gamo ra, haŋ kaŋ ga naŋ fatawci fondey, day da neeray i ma koy ga te ga boori, i na adamizey koy da ye koy ma koy ga te boori, laabu hinka da care gamo ra. Waati kaŋ kunda hinzo wo afo kulu kambo do haray no i ga sokonyaŋo te, te mo no ga mo no hala ŋo ka sohõ di care beeri hinka fo, a ye koy ga sata hinka a margu, nangu kaŋ fondey wo manda me, i koy ga waafaku nd'ey, g'i tabbatandi, g'i kokso ga fonda albarkantey manda me kayandi, kaŋ yaŋ kande gaakasinay laabu hinka se, kande gaakasinay mo hala ŋo ka sohõ haŋ kaŋ ga naŋ cawtaray fondey, ɲaaka foy sintaray fonda da gorokasinay fonda hanney kaŋ go i Niger laabo nga Niger laabo game ra, ga du g'i gaabandi ga tonton. Naarumay follonko fondo ra mo, i ga toonandi araŋ do kaŋ Zander bonkoono, no-din Jigawa bonkoono, a koy ga zuure, a konda a se naarumay, nangu kaŋ i na mo daaru care banda, ga du ga di mate kaŋ cine no misey go no nda fondey kaŋ no i ga kayandi koytaray laabu hinka da care gamo ra, kaŋ ga naŋ ɲaaka foy sintaray fondey kaŋ ga laabu hinko margu, i ma du ga koy ga kayandi ga boori. Wo-ne yaŋ kulu marganta fondo ra mo no hala ŋo ka sohõ i ga toonandi araŋ do kaŋ Jigawa wane ganda wane jine funa, a na burɲaŋ bambata te Zander ganda wane jine funa se naarumay follonko ra, nangu kaŋ hay kulu kaŋ te naamu taaka kaŋ go ganda wo-ne ra, da hala ŋo ka sohõ Niger wane ganda fooyaŋ ra, i n'i cabe. Kulu ji no naarumay wo-ne kaŋ Zander ganda wane jine funa konda Jigawa, a koy ga banda nda danga mate kaŋ iri hangasiney kaŋ go watan Zander kaŋ yaŋ na duma naarumay wo-ne ra, i na filli ga toonandi to. Jama kulu, wo-ne ti wo kaŋ i soola ka toonandi araŋ do hunkuna, kala i ma ne araŋ se, assalaamu alaykum.